Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál hodi atualiza programa governu nian, diskute jornada Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Segunda-feira, loron 11 fulan Setembru ne'e, kuaze iha tuku 4 loraik, oras Timor-Leste, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Terezinha Viegas, no Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Bendita Moniz Magno, hodi atualiza programa governu, diskute jornada Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Enkuantu diskusaun jornada OJE 2024 ne'e, ho tema kontinua konsolida no transforma prestasaun servisu, liuhusi hadi'a sistema jestaun no estratéjiku investimentu ne'ebé sei hala'o iha tersa-feira, loron 12 fulan Setembru ne'e, no sei lidera husi xefe governu, ne'ebé sei partisipa husi membru governu no instituisaun Estadu nian. Parlamentu Nasionál atu ko'alia kona-ba kalendáriu ba Orsamentu Jerál do Estadu. Mai informa ba Señora Prezidente no Vise-Prezidente katak aban iha edifísiu Ministériu das Finansas sei simu ema hotu-hotu komesa diskute kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu de 2024. Mak ne'e de'it, obrigadu. Hafoin hala'o diskusaun ba kalendáriu orsamentu nian, governu liuhusi Konsellu Ministru sei halo rezumu ba programa no orsamentu tomak molok aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Iha fatin hanesan, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay informa, Parlamentu Nasionál kontinua hala'o ninia funsaun tuir lei, no depois de governu halo diskusaun, bele aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Tuir ajenda, diskusaun OJE 2024 sei hahú iha tersa-feira ne'e, iha tuku 8 dadeer to'o tuku 5 loraik, no iha primeira sesaun sei lidera husi Primeiru-Ministru, Ministra Finansas Santina José Rodrigues Ferreira, no Vise-Ministru Finansas, hodi introdús matéria diskusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.